igabe nekala inkandla nemali ikhambi nemali ageza izandla iphatha nekahle ishu bathi ayikona kubuhlungu umuntu omnyama kanasibindi ulembezo wathatha amabhunu abazali bayavuma yina bayiwona kangaka ukuthi babone lobuhlungu ashikona kubuhlungu noma vele kubuhlungu ashikona kubuhlungu noma vele kubuhlungu bathini ayikona kubuhlungu umuntu omnyama kanasibindi ulembezo wathatha amabhunu abazali bayavuma yina bayiwona kangaka ukuthi babone lobuhlungu ashikona kubuhlungu noma vele kubuhlungu ashikona kubuhlungu noma vele kubuhlungu bathi thina besiphila nabo kodwa sebaduka bazali bakhipha iduku indaba yabedlula noma kubuhlungu kufela umntwana onjengompura urikiriki ukhila kawu nabanye sebadlula bathi sekulate kimakaze kwaba-8 ngazingani ngafamina kusasa nibe happy ndlela yethu sonke bathi dlula lemhlabeni bathi bekumele wenze njani basovuka ekhoneni bathi ingane kwane wena hambe esontweni bathi abazalwane basokuthinta emoyeni bakusondeze kuJesu mina ngoneni njalo ngenza kabi ngoba ngiphile emhlabeni iphutha lami ukuthi imali ayikho esikhwameni isithamela usazi ngoba siphile emoneni bathi ingane kwane wena thola umsebenzi asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu wasa bathi ngelinye lamalanga ntelungizwe kahle zofika bajabula abathakathi bazokhala fika ngakho umuzi ngale malinyane esasi sajika izinto ekhaya bebathi nginamanga ivilile abaganda phahla kukhahlamba tshelisisa sami ukuthi ngihamba nabadala ngicela umakhelwane sikwazi ukuthelela namanzi bengithi ngiyabazama wazama umhlaba asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu wasa bathi impilo ifana nesitha mele uhlale ufisa fika emsebenzini unake zakho ndaba ezithi vele bazokuthinta mele ulibambe wena shisa balekela izitha eduze kwakho bangafiki selikhale kabili iqhudela kasibili bathi uhlobisile everyday uphuza iphila ngosithethelela mabathetha bayadina kanti abazi ukuthi ibhiyi ibalekisa iy'nkinga nginenkinga asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu wasa asambe ngoJesu bathi impilo ifana nesitha mele uhlale ufit fike bathi